Herkese merhabalar arkadaşlar. Şimdi sizlerle Mona Lisa tutkaldan bir slime yapımını göstereceğim. Çok uzatmadan malzemelerine geçelim. Bir Mona Lisa tutkal slime yapıştırıcısı. Bir kaşık. Fosforlu bileklik arkadaşlar. Ben kırtasiyeden aldım. Borakslı su. Normal su. Ve bir kap. Arkadaşlar ben bunu kesmek için makas getirip geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Makasımı da getirdim. Şimdi ilk önce tutkalı dökerek başlıyoruz. Evet, tutkaldan çıkan sesi. İyice boşaltayım arkadaşlar ben. Evet arkadaşlar tutkalımızı boşalttık. Şimdi kenara alalım. Bunu iyice şöyle karıştıralım birazcık. Evet şimdi su ekleyeceğiz. Yeter, çok eklemeyelim. Evet arkadaşlar şimdi fosforu kıralım. Bakın. Normalde yanıyor. Tam. Her tarafını kırıyoruz arkadaşlar. Bakın şuna. Kamerada pek gözükmüyor. Evet, aldım. Şimdi bunu açalım. Şuradan kesip bunun içine dökeceğiz arkadaşlar. Açtım. Evet. Ah. Şunu arkadaşlar iyice döküp geliyorum ben hemen. Evet arkadaşlar çok azıcık boşaltabildim. Tam da boşalmadı. Evet döktüm. Böyle atacağız, sonra toplayacağız arkadaşlar içinden. Arkadaşlar ben bunu direkt simli yapacağım. Simli alıp geleyim. Evet arkadaşlar çok azıcık gri bir sim koyduk. Evet şimdi bu aksiyonumuzdan birazcık koyalım. Evet 4 dakikamız olmuş. 3 dakika bir şey kaldı. Çok güzel toplandı şu anda. Müthiş. Evet. Bakın.
Bakın. Burak'lı suyun sanırım az ekledim. Ve şunu ayarlayayım ben arkadaşlar. Evet arkadaşlar elim mahvoldu. Şu an tam yapamadım. Yani yaptım ama ele yapışıyor. Arkadaşlar ben tam bir slime kanalına gidip geleyim ama. Evet arkadaşlar şöyle bu şekilde bir slime oldu. Çok güzel. Arkadaşlar benim videom bu kadar. Videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.